Наркотикӑн саккунсӑр ҫаврӑнӑшне чакарас тесен мӗн тумалла? Пӗр ведомство теприне мӗнпе пулӑшма пултарать? Паян кун пирки право йӗркине ҫирӗплетессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри уйрӑмӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал наркотик сарас тӗлӗшпе ӗҫленӗ 3 ушкӑна тытса чарнӑ. Пурӗ 44 ҫынна пӗрлештернӗ вӗсем. Тӗрлӗ ведомство пӗрле ӗҫленине юлашки вӑхӑтра эмелпе наркӑмӑшланакансен йышӗ чакни ҫирӗплетет. 2012 ҫулта хӑш-пӗр эмеле тухтӑр рецепчӗпе ҫеҫ сутма ирӗк панӑ. Ҫак тапхӑрта эмелпе сиенленекенсен йышӗ 5 хут чакнӑ. Анчах хальлӗхе профилактикӑна ҫителӗклӗ тимлӗх уйӑрманнине палӑртрӗҫ. Калӑпӑр, мӑкӑнь операци витӗмӗ чакать. Ҫакӑ укҫа-тенкӗ сахал уйӑрнипе те ҫыхӑннӑ. Калӑпӑр, Хӗрлӗ Чутайӗнче шута илнӗ наркомансен йышӗ ӳснӗ. 20-мӗш ҫулччен вара наркӑмӑшпа кӗрешме пӗр пус та пӑхса хӑварман.